Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws na, tam sim no peb tua tshuaj na, tua tshuaj nroj na. Peb tua tag ob daim lawm na, zaum no daim no daim thib peb na. Tab tom tuaj txog no yuav tua daim uas thib peb na. Coob heev lawm tag na. Coob heev na. Caij tab tuag mas yog, caij tab tuag mas qhov. Coob kawg kiag li na, hnub no tuaj tua tshuaj mas lom zem tiag tiag li na. Tus ko mas txawm tsis qhia los lawv yeej paub na. Hnub no mus tua ib hnub nkaus li, tam sim no tseem tua daim no, tua daim no tag mas tag li na. Tsis paub li lauj, zaum hauv ko nkos li nkos mas tes li lauj. Zaum no ntag na. Zaum no peb tseem tuaj mus ce dej hauv no tiam sis hauv no nkos li nkos, nkos li nkos mas tsis paub tias puas nyam av li na. Zaum no ntshai peb yuav tau tsub dej hlo li na. Tam no peb tsis ntshai li na, tsub kiag li na. Na, tuaj zom zaws tuaj mus ce dej na, tsoom phooj ywg. Lub neej ces niaj hnub uas tuaj ua liaj ua teb li no xwb, khwv heev na. Hnub no ua ib hnub nkaus li, tam sim no txog rau lub 10 teev na, 10 teev ntau tej lawm na. Tiam sis kuj yuav ua siab tua tag daim no rau. Tseem tshuav los puag saum roob, mus no puag saum cov hav ntoo ko na, los saum ko los mus ti nkaus rau tau ob tsob ntoo no na. Tsuas na, nej saib dej loj heev, peb tus dej no mas muaj ntses kawg na. Saib, dej loj heev na. Zaum no coob heev, zaum zom zaws tej no. Ces dej zom zaws tej no li na. Puag tom tsob ntoo ncaj ncaj pem tus ntoo ntoo pem los. Qhov no yeej ncaj no pem lub nrad lawm. Tab cov no yeej xeev cov ntag, yuav cov, yuav ko ntshai lawv ua los txog. Nej saib coob tshaj plaws lom zem tshaj plaws na. Ob peb tus no mas tua mas kuj tsis hnov nkees ne, tua tsheej hnub kuj tsis hnov nkees li na. Qhov no dej thiaj ntshiab yog. Tua nce tau. Yeej los ti nkaus qab li ntag ho. Qhov ntawm no lawv khawb ib lub qhov dej haus no, lub no npw deb heev na, lub no npw nyos li 200 mev na, mam li mus txog tom tsev na. Tab sis khawb kiag rau ntawm tus ntug dej no mas tej haus dej puas qab li. Qab na. Laub qhov rau kuv lub tub ze. Qhov tsis laub ces lawm kuv ces dej tag kuv mam laub tsam ua npua. Zaum no tab tom npaj siab mus tua, tua plas no ntag na, txij kiag ntawm qhov do do no mus ti nkaus tom tsob ntoo no. Plas no ntau heev. Zaum no mas tseem tua tag nrho plas no ntau kawg nkaus li.